morning news around viewers khan. Morning news sai lobo. Gujarat te Saturday late night te bus tu overturn kuri kena culvert bi bhangi kena girishe koi ase. Etu te at least 25 jun injured hoishe koi kena police para koishe koi ase. Indore para Gujarat Rajkot phale ja phale ase koi ase. Sunday din te Delhi police khan para maiki laga mokols aro dusra body parts khan, matha aro hadi, fingers, chuli khan plastic bag para paise koi ase. South East Delhi Sarai Kale Khan police para koise koi ase, unidentified woman kati kena phila laga recovery kuri bole parise koi ase. RRTS construction site para etu paise koi ase. Etu karne murder case register kuri kena ase koi ase. Last week bi theng khan city te paise koi kena koi ase. Aro investigation aro CCTV footage sai ase koi kena janai di ase. India te highest enemies, dushman khan properties, ghor saman khan 12,611 loi jabole napara laga ase koi ase. Etu te, etu khan tu Pakistan aro China laga citizenship loi kena ase koi kena koi ase. State wise te 6255 tu UP te ase koi ase. West Bengal te 4088, Delhi te 659, Goa te 295, Maharashtra te 208, Telangana te 158, Gujarat te 151, Tripura te 105, Bihar te 94, Madhya Pradesh te 94, Chhattisgarh te 78, aro Haryana te 71 ase koi ase. Kohima police khan para Association of Nagaland Legislative Assembly laga nam para traffic rules enforce kuri ase from 20 of this month para. Gari buses X, Y aro assembly logo LH aro O thakibo, assembly duty allot kuribo koi ase. Etu first session hua time te kun laga gari bi road te 6 AM para sai kena BSNL telephone exchange to Classic Island park kuri bole naparibo koi ase. Raj Bhavan to Classic Island, Classic Island to Assam Secretariat, aro DCP gate, aro Bolbari, Raju Point, aro high school loi kena new CM official residence, Bizu Assembly Secretariat tak bo ki bo koi ase. Aro koi ase ki heavy vehicles, dangor gari khan allowed nathakibo koi ase. Sob loading unloading khan 6 AM para khotom kuri bole koi ase. Session complete nakura tak allowed nathakibo aro dangor gari khan tip block road te rakhi bole janai di ase. Aji morning la khobor eman he ase.